Mira, vamos a ir colocando una pajita con otra. ¡Chic! ¡Chic! Mientras tanto, en la tienda de sorbetes y helados. Hola, quería, por favor, un sorbete. A ver, voy a probarlo. Me ha dado tos. No suena, pero estoy tosiendo. Voy a beber un poco más. Mientras tanto, en una mesa... ¡Quiero un batido de fresa! ¡Pum! ¿Otro batido de fresa? ¡Pum! No, hay más batido de fresa. Espera otra vez. No me has dado. ¡Pum! Ahogas. Toma, tengo unas monedillas aquí en el monedero. No suena nada en esta tienda.